Bienvenue dans ce conte magique où votre enfant devient le héros de l'histoire. Avant de commencer notre histoire merveilleuse, j'ai 2 surprises pour vous. Toutes ces histoires sont disponibles sans pub, sans coupure et sans jingle sur notre application. Il y a aussi des histoires entièrement personnalisées, créées sur mesure pour plonger votre enfant dans une aventure unique et magique, avec ses besoins et ses passions. Tous les détails sont sur notre blog familleetcoupleheureux.com ou dans la description. Si ces histoires vous plaisent, vous pouvez vous abonner et laisser un pouce. Un abonnement et un pouce permettent à cette chaîne de continuer à grandir et à créer toujours plus de nouvelles histoires. Et maintenant, place à l'aventure. Bonjour, c'est Patricia. Je te propose aujourd'hui un conte magique, le mystère de la cloche du muguet, pour rêver et grandir en douceur. Avant de commencer cette merveilleuse histoire, prends un instant pour t'installer bien confortablement. Allonge-toi doucement dans ton lit, bien au chaud sous ta couverture. Trouve la position la plus agréable, celle où ton corps se sent lourd et détendu. Ferme doucement les yeux. Respire lentement, sans te presser. Inspire profondément par le nez. Imagine que tu respires l'air frais du printemps juste après une pluie douce. Souffle doucement par la bouche, comme si tu voulais faire danser une minuscule feuille dans le vent. Ton corps commence à se détendre doucement. Ton front devient léger comme un nuage qui flotte dans le ciel. Tes paupières sont lourdes, de plus en plus lourdes, comme si elles voulaient déjà plonger dans le rêve. Tes joues et ta mâchoire se relâchent, tout ton visage est détendu. Ton cou repose confortablement. Tes épaules deviennent lourdes. Elles laissent partir toutes les tensions de la journée. Tes bras et tes mains sont tranquilles, reposés. Ton ventre est calme, soulevé doucement à chaque respiration, comme les pétales d'une fleur qui s'ouvre sous la rosée. Tes jambes s'étirent doucement, puis deviennent légères, légères comme un brin de muguet qui danse au vent. Tes pieds se relâchent, totalement détendus. Tout ton corps est paisible. Respire encore une fois profondément. Inspire profondément par le nez, comme si tu humais le parfum du muguet au matin. Souffle doucement par la bouche. Laisse partir toutes les pensées de la journée pour laisser place à l'aventure. Tu es prêt? L'histoire peut commencer. Imagine-toi maintenant dans une forêt. Les premiers rayons du soleil filtrent à travers les hautes branches des arbres, projetant des ombres dansantes sur le sol recouvert de mousse. Tu respires profondément, l'air est frais, empli du parfum léger de la forêt après la rosée du matin. Aujourd'hui, c'est le 1er mai et tu as une idée bien précise en tête, cueillir du muguet pour l'offrir à tes parents. Cette petite fleur blanche porte bonheur et tu veux leur faire une belle surprise. Tu avances tranquillement le long du sentier bordé de fougères. Tu te souviens que chaque année, des brins de muguet apparaissent ici, cachés entre les racines des vieux chênes ou au pied des hêtres. Tu scrutes attentivement le sol, écartes délicatement les feuilles humides à la recherche des clochettes parfumées. Mais rien. Tu t'arrêtes, fronces les sourcils. C'est étrange, d'habitude il y en a partout. Tu marches un peu plus loin, regardes sous un buisson, derrière un tronc moussu, près d'une souche où les brins poussent toujours en petits bouquets. Toujours rien.
pas la moindre feuille de muguet, pas une seule petite clochette blanche. Un frisson te parcourt. Quelque chose ne va pas. Le muguet aurait-il disparu? Tu lèves la tête et réfléchis. Si quelqu'un peut t'aider à comprendre ce mystère, c'est Kiko. Il connaît toutes les réponses, il sait lire les signes de la nature et surtout, il adore résoudre les énigmes. Sans perdre une seconde, tu te mets en route vers l'arbre du savoir. Tu longes un petit ruisseau, traverses un sous-bois aux senteurs de résine et arrives enfin devant l'immense chêne millénaire où Kiko a élu domicile. Son tronc est si large que plusieurs personnes devraient se donner la main pour en faire le tour. Ses branches s'élèvent haut, si haut qu'elles disparaissent presque dans le feuillage du ciel. Tu récupères tout de suite l'échelle de corde qui pend entre deux grosses branches, oscillant doucement sous la brise matinale. Tu poses une main sur la corde, puis une autre, et tu commences à grimper avec énergie. L'échelle grince légèrement sous ton poids, mais tu sais qu'elle est solide. Quand tu arrives en haut, tu pousses la petite porte ronde de la cabane de Kiko et pénètres dans son univers fascinant. Il est assis sur un gros coussin moelleux, grignotant un biscuit du savoir d'un air pensif. Lorsqu'il t'aperçoit, il redresse ses oreilles et plisse les yeux de curiosité, te dit bonjour et te demande ce qui t'amène ici si tôt. Il est sûr que tu as une question à lui demander, c'est pour cela qu'il adore tes visites. Tu lui expliques rapidement ce que tu viens de découvrir. Il n'y a pas un seul brin de muguet dans toute la forêt. Kiko écarquille les yeux. Il n'en revient pas un seul muguet, ce n'est pas normal du tout. Il te regarde, réfléchit, puis son regard s'illumine. Il saute sur ses pattes et commence à fouiller dans ses parchemins éparpillés, renverse une pile de carnets au passage. Une plume vole dans les airs avant d'atterrir en douceur sur le sol. Il est sûr d'avoir lu quelque chose à ce sujet. Il fouille, feuillette, marmonne dans sa barbe inexistante, puis pousse un cri de victoire et brandit un vieux papier jauni. Il te le montre, un dessin d'une cloche en or suspendue à une branche entourée de brins de muguet. Dessous, quelques mots griffonnés. Disparu, sans elle, pas de muguet. Kiko pose une patte sur le parchemin et t'explique. Chaque année, dans la nuit du 30 avril au 1er mai, cette cloche fait fleurir tous les brins de muguet d'un seul coup. Sans elle, rien ne poussera cette année. Tu comprends maintenant pourquoi la forêt est vide de muguet. Quelqu'un ou quelque chose a fait disparaître la cloche du muguet. Il faut absolument la retrouver avant l'aube. Kiko te fixe, puis son expression change. Ce sera ta mission. Lui, il va rester ici pour préparer tout ce qu'il faut au cas où vous devriez réveiller la forêt avec la cloche. Il te tend un petit carnet et un crayon, comme il le fait toujours avant une grande enquête. Il te conseille, avant que tu ne partes, de noter tout ce que tu trouves, de suivre les indices et surtout d'être plus malin que ceux qui l'ont caché. Tu hoches la tête, déterminé. Sans perdre une seconde, tu quittes la cabane et descends prudemment l'échelle de corde. Une brise fraîche caresse ton visage. Kiko, resté en haut, t'adresse un dernier clin d'œil. Il te dit de faire attention là-bas. Tu lui promets de retrouver la cloche du muguet et tu t'enfonces dans la forêt silencieuse. L'air est doux et chargé d'humidité, un mélange de mousse, de terre humide et d'écorce fraîchement craquelée. Chaque pas sur le sentier recouvert de feuilles fait bruisser la nature autour de toi.
Au-dessus, le ciel est d'un bleu profond. Le soleil réchauffe doucement et agréablement ta peau. Soudain, un bruit léger mais distinct brise le silence. Tu t'arrêtes, les oreilles aux aguets. Un autre plouf suivi d'un doux clapotis. Intrigué, tu t'approches lentement d'une mare scintillante, entourée de hautes herbes argentées qui ondulent sous la brise. Au centre de l'eau, posée sur un nénuphar, une grenouille verte et élancée t'observe avec attention. Ses grands yeux dorés pétillent, captant le moindre reflet du soleil. Elle est immobile, comme figée dans le temps. Seuls ses petits doigts palmés tapotent doucement la surface de l'eau, créant des cercles argentés qui s'élargissent autour d'elle. Tu fais un pas de plus et elle incline légèrement la tête. Tu expliques rapidement la situation. Le muguet a disparu, la cloche du muguet aussi, et tu dois absolument la retrouver avant la nuit. Un long silence s'installe. La grenouille cligne des yeux, plonge brièvement sous l'eau, puis réapparaît aussitôt, comme si elle cherchait quelque chose dans sa mémoire. Glon. Elle répète ce mot en l'accompagnant d'un petit bond sur place. Puis elle t'explique d'une voix calme et mystérieuse. Hier soir, elle a entendu un bruit étrange, un glong, comme une cloche qui tombait, résonnant à travers la forêt. Cela venait de l'autre côté de la clairière, quelque part près des grands chênes noueux. Elle ferme doucement les yeux, comme si elle revivait la scène. Un léger frisson te parcourt. La cloche est donc tombée. Il n'y a pas une seconde à perdre. Tu remercies la grenouille, qui incline la tête avant de glisser sans un bruit dans l'eau, disparaissant dans un reflet doré. Tu tournes les talons et reprends ta route, ton regard rivé sur l'ombre imposante des grands chênes au loin. La cloche du muguet t'attend. Tu avances prudemment à travers la clairière, tes pas étouffés par l'épaisse couche de mousse sous tes pieds. Les grands chênes tordus dressent leurs silhouettes imposantes sous le soleil, leurs branches noueuses forment des ombres mouvantes sur le sol. Le silence est étrange. Pas un bruissement, pas un souffle de vent. Seul le chant des oiseaux brise le silence. Tu marches, encore et encore. Tu marches toute la journée. Tu cherches encore et encore. Le soleil a laissé la place à la lune et tu cherches encore. Maintenant, seul le lointain ululement d'un hibou trouble l'immobilité de la nuit. Puis, à quelques mètres devant toi, tu aperçois un vieux chêne gigantesque, son écorce rugueuse marquée de profondes crevasses. À ses pieds, un tas de feuilles sèches forme une petite butte. Quelque chose bouge sous la butte. Tu t'arrêtes net. Un ronchonnement étouffé s'élève, suivi d'un grognement agacé. Puis, dans un nuage de feuilles qui volent dans tous les sens, une petite tête émerge du tas. Un hérisson au museau pointu et piquant sort la tête de son nid feuillu. Ses petits yeux noirs brillent sous la lumière de la lune, mi-curieux, mi-agacés. Il te dévisage d'un air mécontent, son nez frémissant d'irritation. Il râle en disant « Encore un visiteur !» tout en secouant une feuille accrochée à ses piquants. Et continue en disant « C'est quoi cette manie de me réveiller en pleine nuit ?» Tu n'as pas le temps de discuter, alors tu lui expliques ton enquête. La cloche du muguet a disparu et sans elle, pas de fleurs cette année. Tu as suivi une piste et elle mène ici.
Le hérisson fronce le nez et pousse un gros soupir exaspéré en disant « La cloche du muguet, bien sûr, encore elle !» Il grogne et croise ses petites pattes sur son ventre. Il t'explique que tous les ans, c'est la même chose. Glong, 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 à l'aube, comment veux-tu que je dorme avec ce vacarme ? Il secoue la tête. Cette année, il a décidé de la cacher. Comme ça, pas de bruit, pas de réveil en sursaut, et il peut profiter de son sommeil bien mérité. Tu écarquilles les yeux. Il a caché la cloche volontairement. Le hérisson grogne encore, puis reste silencieux quelques instants. Il te fixe et tu peux voir qu'il hésite. Mais ton regard insistant et la gravité de la situation finissent par l'emporter. Il roule des yeux, soupire bruyamment et se gratte le museau. Il se rend compte de ce qu'il a fait et c'est vrai qu'une forêt sans muguet, ce serait un peu triste. Il agite une patte en direction des ronces épaisses au pied d'un autre arbre. Il a caché la cloche sous les ronces. Il renifle et te dit de faire attention. Ces ronces sont capricieuses. Tu remercies le hérisson qui grogne une dernière fois avant de se rouler en boule dans ses feuilles sèches. Déjà, ses petits yeux se ferment et il marmonne dans un dernier soupir. Tout ça pour une cloche. Tu te tournes vers le buisson de ronces où la cloche du muguet est cachée. L'aventure continue. Tu avances en suivant les indications du hérisson à travers la forêt endormie. Le sentier est étroit, bordé de ronces et de fougères qui ondulent doucement sous le souffle nocturne. Autour de toi, le silence est presque irréel, seulement troublé par le bruissement léger des feuilles sous tes pas. Soudain, la forêt s'ouvre sur une clairière lumineuse. Tu te figes un instant émerveillé. Un léger voile de brume argentée flotte au-dessus du sol, caressant doucement les brins d'herbe. Partout autour de toi, des tiges de muguet encore fermées se balancent au rythme d'une brise invisible, attendant leur moment pour éclore. L'air est plus frais ici, chargé d'un parfum subtil, une promesse du doux parfum des clochettes qui ne demandent qu'à s'ouvrir. Au centre de la clairière brille un objet doré, posé sur un tapis de mousse épaisse et moelleuse. Elle est encore plus belle que tu l'imaginais. Son métal brille sous la lueur de la lune, parsemé de légères gravures représentant des tiges et des fleurs entrelacées. Une lanière de velours vert l'entoure, comme un ruban de lierre l'embrassant délicatement. Tu avances prudemment, ton cœur rempli d'excitation. Enfin, tu vas pouvoir la ramener et sauver le muguet. Mais alors que tu tends la main, quelque chose bouge dans l'ombre. Un bruissement rapide, un chuchotement à peine audible, puis de petits éclats de rire résonnent tout autour de toi. Tu tournes la tête, des formes minuscules sautillent parmi les brins de muguet. Elles sont rapides, insaisissables, disparaissant derrière une feuille, réapparaissant sur une branche avant de bondir à nouveau dans l'herbe. Puis, une dizaine de petites créatures émergent des tiges et des fleurs et rient doucement. Des lutins, hauts comme 3 pommes, habillés de vert et de blanc, avec de minuscules bonnets tissés de pétales de muguet. Leurs cheveux ressemblent à de fines tiges végétales, souples et mouvants comme des feuilles au vent. Leurs yeux brillent de malice. Ils se rassemblent en cercle autour de la cloche, certains croisent leurs petits bras, d'autres se tiennent par la main comme s'ils préparaient un jeu.
L'un d'eux, légèrement plus grand que les autres, s'avance en sautillant. Son sourire en coin ne laisse aucun doute, il s'amuse beaucoup de la situation. Il te regarde, puis regarde la cloche, puis te regarde à nouveau. D'un ton joyeux, il t'annonce que la cloche du muguet ne peut être récupérée si facilement. Il y a une règle. Avant de la reprendre, il faudra passer une épreuve. Les autres lutins battent des mains et sautillent autour de toi. Le défi est lancé. Tu ne peux pas reculer. Si tu veux sauver le muguet, tu vas devoir jouer le jeu des lutins. Les lutins sautillent autour de toi. Leur petit rire cristallin résonne dans la clairière. Leur chef, celui qui t'a parlé en premier, agite ses bras en l'air. Nous, les lutins du muguet, on adore jouer. Si tu veux la cloche, tu dois nous trouver tous avant que la lune ne disparaisse derrière les nuages. Tous les lutins poussent un cri d'enthousiasme avant de disparaître dans un tourbillon de feuilles et de lumière. La clairière redevient silencieuse. Tu regardes tout autour de toi. Ils sont petits, malicieux et rapides, mais tu es malin aussi. Tu plisses les yeux. Où pourraient-ils bien se cacher ? Ils sont malins, mais ils doivent respirer, bouger, garder un œil sur toi. Tu prends une grande inspiration et tu souffles doucement. Et écoute attentivement. Le bruissement des feuilles, un petit froissement par ici, un léger mouvement d'air par là. Ton regard balaye la clairière. Soudain, tu repères une forme qui ne devrait pas être là. Derrière un grand champignon, une minuscule silhouette dépasse légèrement. Tu avances doucement et tends la main. Trouvé! Le lutin pousse un cri de surprise, puis éclate de rire et saute en l'air. Il croyait que sa cape de champignon le rendrait invisible. Il s'assoit sur le sol, toujours en riant, puis te désigne du doigt un autre endroit suspect. Tu observes les fougères onduler doucement, alors que le vent est complètement tombé. Tu t'accroupis et écartes délicatement les feuilles. Un autre lutin pousse un petit couinement, roulant sur lui-même avant de lever les mains en l'air. Tu souris, 2 de trouver. Mais où est le dernier ? Ton regard balaie de nouveau la clairière. Un silence étrange s'installe. Puis, une petite pierre couverte de mousse tremble légèrement. Tu t'approches prudemment. Soudain, la pierre éternue. Atchoum ! Tu éclates de rire et la soulèves doucement. Le dernier lutin roule en arrière, pris au piège, et se relève d'un bond en souriant. Il était pourtant sûr que personne ne le trouverait ici. Tous les lutins se rassemblent autour de toi, battent des mains et rient joyeusement. Tu as gagné. Le chef des lutins s'avance, pose ses petites mains sur ses hanches. Un marché est un marché. La cloche du muguet est à toi. Il s'écarte et te laisse enfin approcher l'objet doré. Tu as réussi. Tu vas pouvoir ramener la cloche à sa place. Tu soulèves la cloche du muguet avec précaution. Son métal doré est tiède sous tes doigts, comme si elle contenait toute la magie de la nature. Elle semble vibrer légèrement, prête à insuffler la vie au brin de muguet endormi. Les lutins observent ce moment solennel avec des yeux ronds et émerveillés.
Tu inspires profondément, puis souffles doucement et avec douceur, tu la secoues. Le son résonne comme un chant ancien, une note claire qui semble réveiller la forêt tout entière. Un frisson parcourt la clairière. La brume argentée s'élève légèrement, comme une caresse sur l'herbe tendre. Autour de toi, les tiges vertes frémissent et lentement, une à une, les clochettes blanches s'ouvrent, dévoilant leurs pétales purs et lumineux. Un parfum délicat et sucré emplit l'air, doux comme un souvenir heureux. Tu fermes les yeux une seconde, savourant ce moment. Le muguet est sauvé. Un bruissement léger dans les feuilles te fait lever la tête. Sur une branche au bord de la clairière, une silhouette familière se balance doucement. C'est Kiko le koala. Il t'observe, ses grands yeux brillants de fierté. Il sourit les bras croisés, son crayon rouge coincé derrière son oreille. C'est une belle réussite. Il descend souplement de l'arbre et s'approche en observant avec émerveillement le spectacle autour de vous. Il est venu te rejoindre car il voulait voir ça de ses propres yeux. Son museau frissonne légèrement sous l'odeur du muguet fraîchement éclos et il pousse un soupir satisfait. Tu as sauvé la forêt. Il tapote doucement ton épaule avant de s'accroupir près d'un brin de muguet. Il effleure du bout de la patte l'air rêveur. C'est magnifique. Autour de vous, la clairière resplendit sous la lune, baignée d'une douce lumière argentée. Les lutins dansent de joie, tournoyant entre les brins de muguet. Un léger vent nocturne fait onduler les fleurs, comme si la forêt te remerciait elle aussi. Kiko lève la tête, les yeux pétillants. Tu viens de faire quelque chose d'incroyable et tu as mérité ton propre brin de muguet porte-bonheur. D'un geste délicat, il cueille un petit brin blanc et te le tend avec un grand sourire sur le visage. Ce muguet te rappellera cette nuit magique. Tu prends le muguet entre tes doigts, touché par ce geste. La forêt s'apaise doucement, un sentiment de paix et de fierté t'envahit. Le muguet du 1er mai fleurira encore et encore grâce à toi. Tu regardes autour de toi, émerveillé par la forêt illuminée par les clochettes blanches du muguet. Leur parfum doux et sucré flotte dans l'air. Kiko t'observe. Il t'explique qu'offrir du muguet le 1er mai est une tradition très ancienne. Il tapote du bout de sa patte un brin de muguet. Tu l'écoutes avec attention. Il y a longtemps, les gens pensaient que le muguet portait bonheur. Déjà au temps des rois, on l'offrait comme un porte-bonheur à ceux qu'on aimait. Ces clochettes blanches ressemblent à des petites cloches qui annoncent le retour du printemps, et leur parfum apporte de la joie. Kiko se penche légèrement et baisse la voix comme s'il te confiait un secret. Quand tu offres un brin de muguet à quelqu'un, tu lui souhaites du bonheur pour toute l'année. Et toi, tu as fait bien plus que ça ce soir. Tu as sauvé la magie du muguet. Son regard brille de fierté. Tu te baisses doucement et cueilles un joli bouquet de muguet, choisissant les plus belles clochettes blanches, celles qui brillent encore légèrement sous la lumière de la lune. Tu les portes à ton nez et inspires profondément. Le parfum est délicat, un mélange de fraîcheur et de douceur, comme une caresse invisible qui apaise le cœur. Demain, tu offriras ce bouquet à tes parents et tu leur raconteras tout ce que tu as découvert cette nuit. La cloche du muguet et sa mystérieuse disparition, les lutins malicieux et leurs jeux,
la beauté du muguet qui éclot sous la lune et le bonheur qu'il apporte à ceux qui le reçoivent. Rien que d'y penser, ton cœur se remplit de bonheur. Tu as hâte de voir leur sourire quand tu leur tendras ton précieux bouquet. Tu gardes les yeux fermés un instant, savourant la douceur de l'instant. Un léger souffle t'enveloppe, comme une brise invisible te portant lentement, lentement, et tu te retrouves dans ton lit, bien au chaud sous ta couverture. Les draps sont aussi doux que la mousse de la clairière. Ton oreiller aussi moelleux que la fourrure de Kiko le koala. Tes mains se détendent comme lorsqu'elles ont effleuré les pétales du muguet. Tes épaules s'alourdissent doucement, relâchant toute la fatigue de l'aventure. Ton dos s'enfonce dans le matelas, comme si tu étais allongé sur un tapis de feuilles moelleuses. Tes jambes deviennent légères, comme si elles flottaient dans l'air frais de la nuit. Tu respires lentement. Inspire, comme si tu humais encore le parfum du muguet. Expire, comme si tu libérais un dernier soupir de contentement. Tout ton corps se détend, bercé par le souvenir de cette nuit magique. Les images de la clairière dansent doucement dans ton esprit. Kiko te regarde encore avec son sourire malicieux. Les clochettes du muguet résonnent dans un dernier écho féerique. Tout devient plus flou, plus paisible. Le sommeil t'enveloppe doucement. Belle nuit, cœur audacieux. Que tes rêves soient aussi doux que le parfum du muguet en fleurs. Fais de beaux rêves. À bientôt.